Di kampungnya. Gue simpan juga. Oke teman-teman, hari ini kita mau blusukan ya teman-teman. Ini di persawahan. Untuk hari ini kita nggak ngeburu dulu ya teman-teman. Kita mau blusukan. Nih hari ini saya ditemani sama mantan pacar saya teman-teman. Mantan pacar saya ada di belakang. Nanti kita coba blusukan sama mantan pacar, cari apa? Nyari ciput. Cari ciput atau tutut ya teman-teman ya. Nanti kita coba blusukan di sawah nih. Kali nanti, tapi ini padinya baru ini ya teman-teman, baru kayaknya belum berbuah ya. Ini kali kecil teman-teman. Tapi nanti kita coba blusukan. Ini padinya baru berbuah teman-teman. Coba. Itu ini plastiknya sayang. Tapi coba aja dah. Ini di apa ya? Mana? Di botol gelas apa? Sono coba dah. Nyari wadahnya itu tadi lupa bawa wadah teman-teman. Nih. Aduh, tuh, teman-teman di sini. Ini ikan gapi ini, ikan badar nih. Ini belusukan pertama teman-teman sama mantan pacar. Sekarang jadinya kita konten ngeburunya kita sebenarnya sih nggak kita stop ya teman-teman, tapi pengen cari konsepan baru aja teman-teman. Ini belusukan sama mantan pacar nih. Kita belusukan, sebenarnya sudah lama sih mau Ini burungnya. ajak. Kita ambil burung sayang. Bisa. Hah? Burungnya nih, burung emprit. Nih. Ada jaring teman-teman, burung emprit. Ambil beb. Dipegang burungnya. Ya, tuh banyaknya tuh. Apa? Siputnya. Tutupnya. Ya, tapi wadahnya nggak bawa kita. Burungnya kena jaring teman-teman, sama ini burung emprit. Beb, lanjut lagi beb. Cari wadahnya dulu beb. Tadi mau nggak bawa wadah ya? Tapi bawa plastik, nggak bawa karung. Itu aja beb, plastik yang itu beb, si kantong itu beb. Ini ya? Itu beb, itu si kantong beb. Nah, di sini nggak? Nah, itu satu minta. Nah itu yang gede. Dapat juga. Ayo. Sini, udah. Kiong itu mah beb, kiong emas. Ini beb, ciput beb tuh. Kecil. Wah, nyangkut malah. Aduh. Ini beb, ini beb. Tuh beb, tuh beb. Mana? Oh, yang ini. Ini ciput. Iya, itu tutut itu beb. Pokoknya kalau tutut itu dia ciri-cirinya itu apa? Nih kalau ini kiong mas nih beb, nggak bisa ini, Ini, beb. ini. Nah itu tut ini kiong mas beb. Itu kiong mas semuanya beb. Tutut yang nggak harus di bawah. Tutut dia itunya tempurungnya panjang belakangnya. Kalau yang kiong mas agak bentuknya agak bulat. Kenapa ini? Itu. Itu. Ini, Bang. Mana coba baik tunjuk teman-teman beb. Bukan tuh keong, Beb. Keong mas itu, Beb. Ini karena padinya masih berbuah ya teman-teman, belum panen, jadi tututnya agak susah nih nyarinya nih. Sama teman-teman, belusukan pertama ini sama mantan istri ini, mantan istri, sama mantan pacar. Ini sama mantan pacar nih, belusukan pertama ini. Jadi belusukan ini kita namakan jajag alam ya teman-teman. Kita namakan jajag alam. Jadi nanti ini kan konten pertama nih sama mantan istri nih. Sama mantan istri. Ampun. Nggak, sama mantan pacar. Nanti kita bikin konten lagi yang lebih menarik lagi karena tadi dadakan teman-teman. Terdadakan karena aku ngerayu dulu kan. Aku ngerayu dulu biar mau ngonten, akhirnya mau juga tapi agak siang maunya dia. Aduh. Enggak, nanti kita nyari lagi, Beb. Ini sawahnya emang posisinya emang lagi berbuah, jadinya belum panen. Kalau udah panen baru nanti kita nyari lagi. Kalau enggak nanti kita ke pasar aja, Beb. Kita belinya tutut di pasar aja belinya. Ditutut di pasar aja. Nah, ada jaring, Beb. Tapi sendok. Mana, Beb? Tadi sore yang ada ya? Tadi di mana, Beb? Tadi masuk ke sini kan? Sono no, Beb. Balik lagi ke sana. Yang tadi Bob yang pas yang di sono no, yang sono no, yang bedah air bedahan no. Tapi senang ya, Beb ya, konten belusukan begini ya. Senang banget nggak? Senang banget ya teman-teman. Coba Beb, turun Beb. Mana? Ini. Nong Beb ada nih. Nih. Ini wanita tangguh nih. Mau dia kalau disuruh turun teman-teman. Emang lagi kecilnya sering main di sawah. Makanya. Ada nggak? Ya itu ciput. Tutut, bukannya ciput. Teman-teman kenal tutut. Beb. Ini ya. Iya. Iya. Pokoknya dia belakangnya panjang nih. Tutut mah itu tuh, Beb tuh. Tuh, ya itu dah. Tuh Beb, agak nengahan Beb. Iya. Iya itu Beb. Tuh Beb, itu Beb. Tuh dekat plastik Beb. Nah itu Beb. Kalau nyampe sore dapat kali Beb 2 kilo mah. Pasar itu. Gitu Beb tuh. Jadinya konten ini kita konsep namanya itu jajag alam ya teman-teman. Jadi jajag alam di channel Barita Spot. Jadi kita ini jajag alam pertama teman-teman. Ini sama mantan pacar nih kita. Nanti mungkin di minggu-minggu yang akan datang mungkin nanti kita bisa belusukan lagi atau berpetualang lagi di tempat lain teman-teman. Ini karena dadakan ini juga agak siang tadi ya. Kita agak siang tadi datangnya karena tadi masih sibuk ya. Masih sibuk sama kerjaan rumah. Sono kali Beb. Dan gue cuci kaki, ntar juga turun lagi ke sawah. Sono mau balik lagi Beb. Sono aja deh, Beb. Mana? Ke sono. Yes. Ayo kita ke sono. Ini waktunya kurang pas, Beb. Seharusnya pas lagi panen. Tuh banyak tututnya tuh. Tutut tuh banyak pasti kalau misalnya habis panen. Mana? Hai. Arah kemana? Sono. Wis. Ini tutut, Beb. Pakai sendal, Beb. Enggak lah. Oke, teman-teman, ini udah hampir jam 10 ya, Beb ya. Ini udah agak mulai panas juga, teman-teman. Itu tutup, Beb. Bisa nggak? Bebe mendem. Hah? Oh, ya wis. Sendalnya jangan dipakai, Beb, licin. Ada. Kiong. Nah, untuk minggu besok, Beb, nanti kita sekalian mancing belut. Nanti mancing belut juga, Beb. Tapi jangan di sawah sini. Karena kan ini kan belum panen nih. Biasanya agak susah kalau belum panen. Yang udah panen aja nanti kita cari sawah yang sudah panen, kita mancing belut. Ini ya? Sono, Beb, situ mah buntu. Depan. Capek nggak, Beb? Lumayan. Enggak lah, nggak capek lah. Kan wanita tangguh. Ya, anak-anak. Bukan ya? Itu, Beb. Tutut. Iya. Kiong itu, Beb. Yus, kita lanjut. Berani nangkep kodok nggak, Beb? Hah? Harus berani. Kalau belusukan harus berani. Nangkep kodok, nangkep kepiting, nangkap ular. Sana, Beb. Mana? Sono. Itu udah dapat banyak, Beb. Tututnya. Dalam banget. Enggak. Dalam banget tuh. Enggak, itu cuman itu doang, lumpur doang. Iya, lumpurnya dalam. Enggak berani dia. Enggak berani, teman-teman, katanya. Cari ikan. Iya. Oh, udah dapat ikannya? Enggak, nyari burung kali. Oh, nyari burung. Yang mana ya? Tutut. Keong. Dah. Tarik. Nggak bisa emang? Nggak bisa. Ya ampun, enggak. Mantan pacar. Bukan ya? Bima nggak usah naik ke atas, udah di itu aja di bawah. Enggak dimarahin, malah bapak petaninya seneng kalau misalnya ada yang ngambilin tutut, jadinya burung apa, burung peritnya ya tuh nggak ada yang berani, makan padinya karena ada yang nyari tutut tuh. Gitu Beb. Kalau tugasnya kameramen cuman nyutingin doang Beb, ya kan? Nah, seru juga teman-teman nih belusukan di persawahan, seru walaupun panas. Walaupun cuacanya lumayan panas, tapi ya seru teman-teman. Ini konten perdana ini buat mantan pacar nih. Mudah-mudahan besok nggak kapok dia, tetap semangat. Tunggu besok kita ngonten lagi ya Beb ya. Iya. Panas-panas. Panas-panas, tetap semangat tapi. Bisa naiknya? Naik sendiri bisa Beb? Nggak bisa. Ya Allah. Wis, sendalnya pegang. Tadi jam tangannya mana Beb? Tadi kayaknya pakai jam tangan lah. Ada? Takutnya nanti ketinggalan di lumpur jam tangannya. Nanti aduh kena ngegantiin kalau misalnya ketinggalan di lumpur. Si kaki ini Beb. Enggak dari sini Beb turunnya. Enggak, itu masih dalam sih, orang kelihatan kok beningnya. Terusin kakinya. Pesan pertama konten belusukan Beb, senang nggak Beb? Seru ya. Tapi kapok nggak Beb? Nggak kapok ya. Mantap. Besok mau konten lagi ya? Minggu. Udah, udah nggak?